titang, oh. Hod kasi galoy, tang. Hod kayo. Sige, taro nga. Ano? Oh, hawdan yung galoy. Ay, pigitan ito na katitang. Hawdan galoy. Ay, sige, dali, dali. Layo ako. Paano na si mong kuan? Ay, yeah. Okay. Babuyo. Oh, sige, sige lang. Sige, A na po. Tapos, Babuyo. ayo, dira ilampas. Dili lang ilang, ewan, oh. Sige. Saman. Dili ilampas mo dili sa dili, oh. Dili lang banda. Sige na. Dali na, kaya pakita ng katitang ni. Yan eh. Oo. Nang ibuhat ni mo una. Bangag. Bangag. Sige na.